tujan tusim tha anangai ki taw hitin tusim hi ata ta kathil to ai ka in koma thilong umjana kathil to ingai diu ai tusim anapan taw hite ka in kom te hi masanga chu miau ta insung anhevin apaw hi officer linta anahin ikiwapi aloi agol ho chu jules a akichem ngen ahivin ama wanghin abol pun azinu ko ma akitep na sa ahiji achun abol pun ahi jan khat hi aloi khat in birthday dingin ahung puin manjong aloi le ahiji achun akegu in birthday achun achi tan ahi asluna chun aloi dang ho chu ana kam tawin an ki holimovin chomkhat jovin loi dang ho chun birthday nei pa chu akovin pantaw hite ativin athil ne de ho don de ho chu ahung la do in ne le don di chu thildang a umpun jule sabo a umin ke income te apaw chun ne dila a hetapun jula adon nompun ita chun akitungin aloi ho judon chu ave thoin hi chomkhat jovin aloi khat chun ju botol khat ala in api in a hi le kadon nom hi e don wo ti pe in hi le avel vela api in amanjong nomo asa aphat na chun aga adonin a hi le ahung du do in a in kote koma akitep na chu a hai miltan ita chun aji nun amanjong ahung don do tan a hi lamza thelo zenin ahung don tan injong ahung thei tapun inlanga ajinu to anawin apaw chu anga thojing tan a hi in ahung hluna chun zu khamsan ahung lu din hi le anu le anaw chun amu chun apuna hle ajing hlonin a hi aji nga ko na chun apaw zong don ahung ki patan hita chun jan si le zu khamsan ahung lu ji in phat ahung che hi le apaw chu ana to na konin ahung pai do tawin a hi ana pa zong chu alung an hle ajengin anu chun ana pa ko ma chun tua hi ipi iti diu hita matin kap jing tan a hi hita chun ahung umin apaw chun zdon na di sum ahung nei lo phat chun in sungwa thil ho chu ahung zu pantan athilu chu ahung be hoi tan a hi anaw jong chu chapang a hi wang chun anu to akithoji in ni khotha akilo patan a hi ni hla khat hi apaw chu azudon a gona kola ahung kitang tha in aloi hon kho helovin inin ahung pulu novin mi chun ahung kitun pi saw yeng tan jan kwantani velin apaw chu ahung beitan ahung kap la yeng tawin keizong kakave in a hi le amai ho jong chu ala na di tapun adup le lu jing tan a hi ke chu inlengin akile kitan karumin kalu in ke jong
ka in konte apavin adala azinuta anaw pi changdingam kagel pi le keizong kapu nat pi le in kagel pet lai ta chun room kot kha chu ahong ki vin keizong ka tho do in ka ve in hi le koima a di pun kot kha chu kapon kitan yom khat zovin light ahong thi in ka inu chu athim thlajing tan ka tho do le solar ngawa adi kati pet lai ta chun ka room langa mi agalu chu kamu pelin keizong gucha hinte atin torch ka kichoin kadel paile koima a de pun kadat mo le zengin a he ka room langa chun kalu kitan hile kalup nanoya mi hong umabangin kong he in keizong kaki ahong chatan ina ko na pot do dikati pet lai ta chun kot kha zong aki hong thei tapun kot kha chun ka ding den tan ka room sunga mi lungna ta ahong kha gu chu hong zatan keizong torch ka khole ka in kom tel apa chu ahin amel pu chu keizong ka kichawalin mi mei doi ma ka hi si chun ka na chun ka jun ka che do jing tan a hi chomkhat zovin a kit tapun ka room chu ka lut in torch ka khole le ka lup na keng khlun langa chun ani kitungin keizong kichasa san kanai phele amang kitan ka kula chun o khanin hitan ahong sein ka chapa to ka jinu chu aboin ho zo sin ani ki tho pg in ke ka kichi te ahong tin keizong ka peng za zengin hele ka in koma thilong akitun pi ho chun mi izat hamin ehung del lu nevin thil umdan ho chu ka sei pi a hile ama hon azo nadinga nong kimusa a he izong a hi poi ati win akile kitawin a he lai zong ahong kitan izong a hi poi ati wang wachun ke chu kisajing lain a he light ahong zowa konin izong a kitapun a he light ni hung bol pi vo chule subscribe ni bol pi ro lai hon ni hung bol pi te vo